Chanam mahi natraga chanamdagi semba cocktail thau samkhong yauna taibana masida yauba sulfur, selenium amadi antioxidant na scalp amasung samkhong taru tanana thamduna sam mapung phana haubada mateng pangi haina akhang ahai singna hairi akhang ahai singna phongdorakpagi matung inna UV thau, olive oil natraga castor oil da chanam haptuna semba chanamgi cocktail thau samkhong da taibana scalp da moisture piduna scalp dry amadi irritation thoktuna sam kelhanba adu Hantahali, Janam Mahi, Sam Kong Yona Taibana, Sam Krang Krang Lauba, Marek Mahau Yaudaba Adu Pahanduna, Sam Ken Bagichang, Adu Kim Matik, Hanta Hanbak Ngami, Janam Gitau Asi Sam Kenba, Hanta Hanbatan Natana, Scalp the Igi Kongjel Hengat Handuna, Sam Nona, Hogat Hanbaga Loinana, Sam Tuna Sanghali Hari, Machi Sam Haudaba, Amadi, Kanghaudana, Sam Patharakwa Mi Sing, Janam Mahi Natraga, Koktai Tau Taibada, Kanaba Yamna Pangi, Janam Mahi Natraga, Janam Dagi Semba, Koktai thau asi chayol amada ani dagi ahumlak phauba taiba yai karigumba sam kelhaliba adu thyroid issue nutritional deficiency hormonal imbalance natraga masagi anaba amaga mari lainarabadi thau asi taibaga loinana mari lainaba doctor tanaba mathau tai hainasu akhang ahai sing asina makhatana hairi